Helo, fe enw i'w PC James, rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion, yn union fel yr un sy'n ymweld â chysgol chi. Rwy'n cyflwyno gwersi sy'n helpu disgyblion i gadw'n ddiogel. Mae'r wers hon yn helpu disgyblion i ddeall risgiau a chanlyniadau cario cyllill ac arfau eraill. Arf tramgwyddus yw unrhyw eitem a wneir neu sy'n cael ei addasu i nafu person. Er enghraifft cyllell, gwn, potel wedi ei bat criced neu hyd yn screwdriver. Yng Nghymru, nid oes gennym broblem fawr a diwylliant arfau, fel sydd i'w gael mewn rhai o ddynasoedd mawr y deirna Unedig, edig, ac fel heddlu, hoffwn i hynny barhau. Mae gennych yr hawl i deimlo'n ddiogel yn eich ysgol a'ch cymuned. A dyna pam y ceir deddfau pwysig ynglyn â meddiant arfau tramgwyddus a hefyd bwerau cyfreithiol i atal pobl ifanc rhag mynd ag arfau i amgylchedd ysgol. Os biwch chi rioed drwy ardal ddiogelwch mewn maes awyr, fe fyddwch wedi gorfod mynd drwy broses sgrinio. Mae hyn yn aml yn fynedfa sy'n canu larwm os bydd medal yn cael ei ddatgelu. Os bydd y larwm yn canu, gofynnir i chi gamu o'r neilltu i gael eich sgrinio ymhellach gan y staff diogelwch. Mae gan ysgolion hefyd yr un pwerau i sgrinio ar gyfer arfau, os dymi na'n gwneud hynny. Gall ysgolion ddewis defnyddio ffon sy'n cael ei ddal yn y llaw i sgrinio disgybl. Nid oes angen caniatad i archwilio disgybl ymarf os ydy'r ysgol yn credu bod gan ddisgybl un yn ei feddiant. Gall ysgolion alw'r heddlu yn yr achosion hyn, ac yna mi fydd gofyn i ni gynnal ymchwiliad swyddogol. Mae'n drosedd difrifol iawn i gario arf, yn enwedig mewn amgylchedd ysgol. Os bydd disgybl yn cael ei arestio, gallai gael dedryd o garchar, o hyd at peder blynedd. Mae'r rhai pobl yn credu ei bod yn fwy diogel os byddant yn cario arf. Nid yw hyn yn wir mewn gwirionedd, gan fod tystiolaeth yn dangos yn glir bod hyn yn fwy peryglus o lawer. Gall pawb ohonom wneud yn siŵr bod ein hysgolion a'n cymunedau yn fwy diogel drwy beidio cario arfau a reportio'r rhai hynny sydd yn dewis cario arf gallech reportio gwybodaeth i taclo'r taclau heb orfod troi eich enw. Cofiwch, gyda'n gilydd gallwn gadw ein hysgolion a'n cymunedau'n ddiogel.